Man·eba. Chade jailao gadaijokchimma. Ibo chide da·o jailao gaimna gilja ka·gipachi re·genok. Donga nirpok kisinchi asongparangkoba? Hai. Sarang donga hai. Ayo. Program. 3 March 2022. Jedake Dopho Mahari aro Chamukong Mahari aro andake pilak bakrimgimin maharirang. Ia somoini bako an·ching ia program-ko nikatengon ia bia ka·anio chu·sokatanina Isolko mitelani. Beben baditaba sal somoirangna skang ia nokdangni demechik aro depanteko Isol uni bimungo nangrimate jikse ong·ataha. Andake ia somoio katcharimna gita jong-adarangko, ma·a-parangko aro pilak ripengrangko okamaha. Ia okamanio sakantiko dilbahanina dingtangmancha Isol Jehovako mitela aro tom·bagipa sakantikoba tanggipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoni palo ia nokdangni aro Chamukong maharini palo sakantiko Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksona gita namen kusi ong·a. Dangni demechik aro chawarina maikai dakode mikkangchi janggi tanganirango dilangani dakchakani Isol Jehovaoni ong·bagen bichina. Uandake padotna ma·dotna uamangni janggi tanganirango tom·tomani katchaani Isol Jehovaonin dokna man·gen agane nokdangni palo anga ia somoio agana bichina dingtangmancha mitelbea. Aro mitelanina skanggipa Mrs. Serabina S. Pamongrangko iano bi·anina aro mitelanina donsoaha. Unigimin anga bi·aniko dakanggen. Anga Isolni kattarangko poraiatna gita namnika. Kattarangko anga poraiatna. 1 Johan odhai 4 pod 10-oni anga ichi pod 12-ona anga matchote poraiatna. Ong·ja. Indiba ua an·chingna ka·saaha aro an·chingni paprangni a·sel nangrimatani ong·china an·tang Depanteko watataha. Ka·sarang, Isol an·chingna indita ka·sahaode, indide an·chingba ka·sagrikna nanga. Isolko pilakba pangnaba nikkuja, an·ching ka·sagrikode Isol an·chingo dongkama, aro uni ka·sara an·chingo chu·sokaha. Aro unbaksana tango jikgipa segipa ka·sagrikao nang·ni salrangko ia biapo a·gilsakni gita janggi tanganio nang·ni rasongna janggi tangna bilko on·china chinga nang·na ka·ata. Chu·sokaha inemina ia Sastro an·chingna janapaniko nikna gita man·a. Ia Isolni on·ani ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Isol an·chingna ian dakgipa namgipa cholko on·jagenchim ong·ode, iarang chu·sokna gita man·jawachim ine nikna gita man·a. Unigimin ia noktangni chawari aro demechik, Panto aro Sima, uamang Isolni ka·saachi, Isolni niamo chu·sokna gita man·aha, iana Isolko mitelna gita kra·chongmota ine an·ching nikgen. Ia Kristian noktangni a·bachengani pangnan an·ching jikseko Isolni niamo nangrimataoni a·bachenga. This is fruit salad. Enjoy, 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 enjoy. Very, very tasty. Very, very tasty and delicious, yes. Hi. I'm eating fruit salad now. Fruit salad cha·enga? Ado fruit salad cha·enga. Oh. Iano biterang donga. Maimai biterang donga dia kan sa? Iano? Iano fruit salad-o te·rik on·a, apple on·a, dakemingna grapes on·a, aro de pomegranate on·a, dakemingna spoon ong·a, aro de bati ong·a. Bilongen iarang useful ong·a, bilongen iarangko aro an·ching reuse mikkangchiba. Mikkangchiba iako. Skang baitaba bisio ka·gipa video. Oh, ning·na nigi baijok. Eba. Eba, eba. Wak tangsek purana. Wak fry. Iara waksri. Waksri. Sri ong·ja, sri. De, bibik pandal. Song·ana. De, wak mising pura. Chu tangsek pura. Matchu bika chilchik. Ian bilongen kam ka·engjok, engjok bia, salgimik. Dal·de. Oe. Dada attam bia neng·takgen. Neng·take bisa ka·sinsin bisa gen. Betul. Ide nimgiparangni bijak ne. Asapekode nimgijaparang cha·panabe. Ide nimgiparang cha·engode. Chutney donga. Chutney. Ide na·ka dorta. Ide wak be·en matchu be·en cha·na man·gijaparang cha·gen ikode. Giparangkode ne. Bajurang. Ianode, uno. Gode fruit salad ine agana. Ia dessert ineba agana ia. Custard ine agana, bimung bang·a iade. Bimung bang·a iani, bimungde bang·a. Iaba iano te·rik donga. Ia dalim. Iano apple-ba donga. Iano drakhaba donga. Te·rik. Nanggipa bite bang·a. Ia bite dakode angdi uija. Kini uija jokande. Ma·sigiparang na·simang comment-o agana taibejok. Ai dut dako uija ine agana. Ma·siangode angaba basako tarie nigenko. Bimung bang·a iade. Bimung bang·pret. Dingtang dingtang dake bimung bang·a. Ina A·chik kuchide meke agangen. Angotan English chisam maya. De A·chik kuchide haida cha·chot ringchot ine agangen. Ia cha·mano cha·nigimin. Cha·chot ringchotgipa. Cha·chotgipa. Cha·bichot. Ong·a, songke.